Is it no fjouwer of twa mannen? Nee, twa. Ik ha wol fjouwer, ja. Ja, der hat er 2 wiken wol 2 moannen kennis, mar de kan lêste 2 moannen krijt. Nee, we binne no maai, april, maart. Wol al fjouwer. In april, nee, telefoanysk kontakt, dat is staazje rinnen. Dat is lang net om 'e tafel mei in stik oranjekoek. Myn namme is Rendert. Ik bin Foppe. Wy binne gebroeders Douwes út Brantgum. It is alwer in skoftsje ferlyn, mar hoe giet it mei jim? No, de wintertiid is wer foarby. It giet goed. Giet goed? Ja. Ja? En de wintertiid is foarby, bist dan bliid? Ja, no is de earste sneeuw by hjoed by myn boer Jan Swart binne we los. En we ha no presys no presys deselde trekkers en we ha no, ja, ik ha in bytsje krekt in bytsje PK mear en we ha deselde meaners en we ha no gjin ekskurzje mear. Nee. Ekskurzje is no gebeurd. Ja, hè? Ja. Ja, ik ha de earste dy type meaners kocht en toen letter myn broer. Dus ja, en ik ha fuort de sinen goed ôfsteld, dus ja, en dan is ek gjin... Dus gjin diskusje der mear oer? Nee. It is no allebei itselde? It is no itselde, haw ik gjin seuring net mear ûnderweis. Ik bin wol begûn te seuren, de iene meaner sit heger en dy meant koarter en... En de iene boer woe Foppe net mear ha en de oare boer woe my net ha. No ja, dat wie sa, dêr hawwe we meaners yn en dan keapje we naaien. We hawwe no allegear gelyk. Hey, mar hoe is it mei it leafde? No, mei my is it wol goed. Ik ha in hûs kocht hjir en yn Holwert, mar ja, Foppe hat ek al in leafde, mar ja, dat wat wurdt en dat moat earst even sjen. Dy is no in staazje rinnen. Staazje rinnen? Ja, dat is twa moanne is dan staazje rinnen. Nee, nee, 4 maand. Nee, toen wie je heel en heel. Maar No 2 moanne is gewoon staazje rinnen. Ja, ik kwam ek al hier oan te waaien, dy fûn ik leuk. Wêr kaamst dy tsjin dan? Ja, dy koe ik wol fan froeger. Ik wist dat, ik hearde dat dy noch frijgezel wie. Maar ik tink dy is no leuk, no klear, we binne gelyk âld. Hoe hyt se? Fenna. Fenna, oké. Nou, spannend hé. Ja. Dit al een bytsje yn 'e war. Krekt ek. Dan lit it dêr yn 'e hoeken en goed út. Dan lit ik krekt in streekje stean, hy wurdt krekt oppakt. Jonge, hat jonge, hy frij hurd dêr hinne. En dan hy dat streekje ding, dan dan ik tink dan lit ik it allegear sa. En dan siet der in slinger yn, dan siet er beljen nei Fenna ta, no en ik ha kaken yn til, dan hast folle rjochter, dan wan drokte. Ja, mar hy is wol in protte dwaande mei Fenna, sis. Ja, de hiele tiid te beljen. Ja, toch, jonge. Mar en, wat, is it no fjouwer of twa mannen? Nee, twa. Ik ha wol fjouwer, ja. Ja, der hat er 2 wiken wol 2 moannen kennis, mar de kan lêste 2 moannen krijt. Nee, we binne no maai, april, maart. Wol al fjouwer. In april, nee, telefoanysk kontakt, dat is staazje rinnen. Dat is lang net om 'e tafel mei in stik oranjekoek. Sest se samar oan it wurk, hé? Ja, dat moat ik leren. Mei de hinnen, ha ik fan 'e wike ek al leren, moat de hinnen út de kist hawwe, foar it earst bang, want it went wol. Ja. Dy hinnen pakke, mar sa wyld binne se net. Mar goed, se binne altyd in bytsje bang. Fia skoalle noch fan froeger en sa binne we by elkoar op paad kaam. En de klik wie der wol. Ja, hè? Ja, seker. Ja. Ja? Ja. En wat is dat dan, dy klik? No, dat je elkoar toch wol hiel leuk fine en leaf en in pear kear ôfsprutsen en nei it ôfpraten kaam mear. Ja. Oh. Gewoan. Ja. Maar en wat is der sa leuk oan Foppe? No, spontaan, leaf, alles wol, ja. Wol in lieve jonge. In lieve man, Ja. ja, ja. Wat leuk. Ja. Dus en sa, en no, no, hoe lang is dit? No. Fjouwer, trije. Nee, 3 maandjes, 3 tink. maanden. Oké. Bijna fjouwer. Maar ik tink 2 maand no. Echt offisjeel miskien. Maart, april, Ja. mei. Ja. Maar en no kinst fuortendaliks oan it wurk hjir, hè? Ja, ik help syn mem ek wol. Ja? Ja, ja. En dat klikt dêr? Ja. No ja, goeiemiddei. No, goeie. Wy tochten wy moatte wer ris even sjen hoe't it hjir giet. No, wel even noch. Ja. Ja, en ik bin drok wer oan it hakken. Hoe is dat no mei dy mannen en de frouwen? No, se moatte it tegearre mar útfine. Dêr bemuoi ik net mei. Nee? Nee. En se giet wol even mei by de keur en dat en foppe melke, no, klear. Ja, it is wol gesellich al dy dames yn hûs. No, se moat net allyk wêze, dat kin net. Ik moat mei ien prate en dan letter de oare. Oars wurdt dat te drok. Just, we wurde âlder, hè? En mar ik sjoch gjin gebak, Foppe. It is gebeurd. It is. Ja? Ja. Hoe? No ja, ik sei altyd fan heale priis, mar we krije niks mear fan heale priis, dat is gebeurd. Minsken kregen, dy kregen it te hearren en dy... Ja, dy krigen it te hearren en se seinen we krije net mear. Verdorie. No, dus no krije we gewoan in stikje koek. Krije we in stikje koek, dan giet noch in kwart bytsje om 'e hoek. Wol it wurkje dwaan? Ja. Mar gjin taart. Nee. Direksjekaart! Komst fan de pleats? Nee, Oh, dat nee, net? ik kom net fan de pleats, nee. Wat dochst sels dan? Ik bin yn de skjinmak. Oké. By âldere minsken. Dy mannen dy binne wol in protte oan it wurk, hè? Ja, dy binne hiel soad oan it wurk. Ja, ja. Is der dan noch tiid foar romantyk? No, net hiel folle, mar sa no en dan noch wol, hear. Oh. Ja. En dat fynsto wol prima? Oh ja, ik fyn it bêst. Jawol, ja. Do fermakkest dy wol? Ja, ik ha gelokkich myn eigen húske en myn famylje en freonen. Oh, wennest hjir yn de buert? Burgum. Hey, mar hoe is dat dan, in bytsje ferkearing, Foppe? Oh, wol leuk, hè? Ja? Ja, gesellich. En wat is der sa leuk oan Fenna? Ast kin fan alles wol. It giet sa bêst wat, it klinkt goed. En we kinne fan in goed kollega. Mar jim bellen wol in protte, hear ik wol. Ja, ik kom hjir ek net daagliks. En dan belje we. Ja, elke dei belje we ien kear. Ja. En Foppe hie noch wol wat kribels, wie wat oars as oars, sei Rindert. Oh, dat sil tink ik net wol. Ik wit it net. Hy hie noch wat flinders yn de búk en sa. Mar net altyd nei Rindert lústerje.